Hola, bueno, como están gentecita de YouTube, hice este video por relleno, ya que está lloviendo por aquí en mi casa. Está lloviendo. Hola, lluvia. Sí, hola, la lluvia, ya que cuando ya mañana, cuando vaya a la escuela, no manches, todo el lugar mojado y me voy a mojar los zapatos o algo así y se venga la lluvia en la mañana. Bueno, los comentarios de uno que quieren que sea el siguiente video, de algún relleno o algo así. Bueno, chao.